Igbo people, una no try. So because this person has money now, you allow tradition, you allow them to step on tradition. If na poor person now, they'll say make e come east, travel come east, you go do umunna umunne. They'll come give you date, you come do meeting, you come do that one. It has to happen in the person's hometown. That's the way it is. So because of money now, all the respected Igbo leaders, all the respected people for Igbo land, they come travel come Lagos, come do wedding. If na person wey no get money now, una go insist say no, no, that's the way it is. So tradition is tradition. You don see am now. Chef Chi family should be ashamed of theirself. Because of money, they sold out their rights. Instagram influencer and comedian Deacon fire Chioma's family. My correct people. Hey, hey, hey. Marriage don come, marriage don go. So it's time for us to dey drop all the medemedens wey e happen for that marriage. Before I go drop the koko wey e dey this matter for una, I throway salute for una first. Yeah, welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my country people, it's going to be a long ride. We have been waiting for this moment. So according to that comedian stroke influencer, wey una just listen to a little clip of that video from the beginning of this video, im dey talk say Chom Chom family, they sold out their rights because Davido family dem get money. And this thing dey too obvious for everybody to see. Na only those one wey be like say dem dey sentimental. It is obvious say dem sold out their rights because the Adelekes na money monger. Story and matter don boku. My correct, correct people. Some of the Chivido fans now dey talk say e no compulsory say person must go do a traditional marriage for their hometown. Say most of them say na Lagos na im dem for do their own. While some of them dey talk say na because of the insecurity wey e dey for East, na im make Chioma and Davido decided to do the traditional marriage for Lagos instead of Chioma papa compound. While the third party for inside the same Chivido fans dey talk say they don do the traditional marriage before, say na the party just to come give people food chop na im dem do. My correct people, dem dey talk with double mouth. This na where they contradict themselves. So me myself, I was waiting patiently for them to finish this marriage, make we see how the thing go take turn up, because we were expecting something more like the wedding. Lo and behold, there was nothing like white wedding. Una know why? Because Chioma don born finish. This na the reason wey make me I tell una say e no get anything wey suppose dey shock anybody for this marriage, because Chioma don born finish. She's not a bride anymore. She no be ìyàwó. Davido on him own hand, he himself, he don born finish. So based on these three points wey I give una, where the Chivido fans dey try, they wan twist the matter, you know, they wan twist am to their own way wey be say they go fit convince people say Chioma is married before. So I thank God say they do the traditional wedding now, the thing e clear for everybody eye. Now this one na Igbo people dey call Igba Nkwu wine. I don attend a lot of Igba Nkwu wine. Na their hometown, the girl papa compound, na im dem for dey do am. You no get anything wey you go tell me for here. The only people wey be say it's not compulsory for them to go do that Igba Nkwu wine for a papa compound, na those one wey be say dem pursue comot for village. Those one wey be like outcasts, wey be say dem no count dem join, dem no get where they come from. But if we are not mistaken, Chioma grow up for their place, from their village, I think for Owerri. Na there she go her primary and her secondary school. All her life, na there she dey. The only time when she comot for her place, na when she go university for Bangkok, I think for Ogun State. Na be the first time when she don comot for that her hometown. So it's obvious say she grow up for there. Her childhood memories, her friends, everything, na inside that Igbo land na e dey. No be say dem born Chioma for Lagos the way una wan dey paint am say na Lagos I for do my own because na there dem born am. If Chioma papa and mama and im family dey live for Lagos now, na recently e go be. Maybe as dem come know Davido, because Chioma don become breadwinner for their family, you know, dem no go too just dey comfortable to dey live for inside village like that. A lot of people go put eye for their body. Maybe now dem come transfer come Lagos. No be this one I dey talk say, I was living in Lagos, my own was done in Lagos, my bride price was this. Chioma own different. Chioma na pure Igbo girl, no be Kambiakwa one. Difference dey, whether you be Igbo, you no be, difference dey. The truth must be said, and no stone will be left unturned. Number one, dem first talk say e don first marry. So how come now Chioma come dey marry second time? Because it's obvious say this one na Igbanku wine, she carry wine. If she don first marry for their village, dem don pay the bride price, do everything as una dey claim. That means dem don first carry wine on top of her head. That one wey woman go come take hand cover cup, e go take hand cover drink, come carry am go give your husband. Dem dey do Igbanku wine two times. Abeg, my people, 419 when e pass this one dey again. 419 when e pass this one no dey o. Hey, hey, imagine you dey parade yourself as a married woman when you are not even legally married. Na this one I dey call say she dey innocent, she look quiet. My people, Chioma get mind. Ah! Chioma get mind. This thing dem don plan am for very, very long time. No wonder this guy really hit the nail on the head. Say it's obvious say dem force Chioma to Davido make him marry am by force, because Davido wey we see is not ready to marry right now. No be to do marriage, say dey elaborate marriage now, the party, no be we dey talk o. Is he ready? Marriage now is based on commitment. Is he ready to be committed? Ah! If una see truth sometimes, make una dey talk am. Make una dey talk am. At least now, now, una suppose don take hand cover una face. Una talk say e don born twins. I tell una say e never born twins. Una talk say na bad belle. But at the end of the day, una see am say na now, now e really born the twins. No be all those audio one wey una dey talk before. Una talk say e don marry before. I tell una say e never marry before. People go come do Photoshop. Dem go come drop am say na Chioma, Davido traditional marriage. I tell una the truth. Una tell say na bad belle. Now una talk say e don. Oh my goodness. Una suppose give me my flower now. If Davido even do this marriage ceremony today, all thanks to Lady G. If you wan hear the ogbonge and the koko wey dey the matter, come this channel. We no dey do cut and join. We no dey do Kambiakwa work for here. We no dey do Photoshop work for here. Now as we take see am, na so we take dey report am. If no be me when e be say e dey raise voice, dey debunk all those rumors say Davido and Chioma, they are not legally married, because the thing is too obvious now. Chioma really wan enter inside that marriage by thunder by fire. Maybe na because dem come dey hear our voice when we take dey come dey, you know, come dey expose some of their secrets, say they are not married. So all this thing, e no look like marriage. No be dem come do the marriage. So una suppose give me my flower now. And by the way, if husband and wife wan do marriage, shebi dem dey exchange marriage ring. How come Davido no put a marriage ring for Chioma finger for the marriage ceremony? And how come Chioma sef no exchange her own marriage ceremony ring with Davido? Anyway, sha, we will discuss that one for another of my video. So make I drop the remaining part of the video for now, where this guy for just talk am, you know, the way wey the thing be. Make una sef listen by una sef. Una sef will come still drop am for the comment section, how una see am, how una think am, wetin you understand with that video when you do, whether una agree with am, whether una no agree with am. I go leave una for here today, my correct people. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe and click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my gist. And those of una wey don already subscribe to this my channel, God go bless una for me plenty, plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. I just want make this wedding finish before I talk my mind. Congratulations, people wey don marry. Igbo people, una no try. So because this person has money now, you allow tradition. You allow them to step on tradition. If na poor person now, they'll say, "Make e come east." Travel come east, you go do umunna, umunne. They'll come give you date, you come do meeting, you come do that one. It has to happen in the person's hometown. That's the way it is. So because of money now, all the respected Igbo leaders, all the respected people for Igbo land, they come travel, travel come Lagos, come do wedding. If na person wey no get money now, una go insist say, "No, no, that's the way it is. So tradition is tradition." You don see am now. All the dignitaries for Igbo land, governor o, traditional ruler o, this one o, everybody go report for Lagos. This is the first time I'm hearing this kind of thing in my life. Everybody report for Lagos. Do you know that if this thing has happened in the hometown of the bride, do you know how many? Do you know the revenue? Do you know the rev? Just let's even talk about the economic value. The revenue after the talk say Igbo people sabi business. What is this one now? Who come sabi business pass? After they say, oh, Igbo, when it comes to business, oh, their head is calculation. Oh. No be here they come do am at the end of the day. Imagine the revenue. Just imagine the number of the income per revenue for the transaction wey go happen for just that village alone. And you will still be able to preserve tradition. Since tradition is tradition. For this life, just get money. That's all I will say. Just, there's no story. Just get money. There's nothing like all those tradition. This is the way we are doing. This is the rule is rule. Ta! Ta! I just dey look. I no believe say the wedding go happen o, for Lagos. In my mind, I look as how na East now. That's the way Igbo people behave. I don't know say Igbo divided to two. Igbo tradition is divided to two. The one for the rich and the one for the poor. If you wan marry Igbo girl, they come say come village. Just know say, and you dey Lagos o, and your family dey Lagos, eh? Or they dey another state. Just know say you no get money. You need to hustle. Yes, now that's what it means. Anyway, congratulations to the bride and the groom. I wish you guys all the best. God's love, God's speed. You know, I don use this one learn. Say for this life, just even if you no need money, just get the money. Even if you no dey use am do anything, just make e just dey. Eh? Umunna, umunne. No wahala. Congratulations o. All the best. Shalom.